Narikel Kunjo eba Dumbur Lake. Oro thangwi nai twi rok tubulaikha. And bebo berai laikha. Omo khe first gate. Chwng jotono tongthok laijak. Tini view bo kaham kaham naithok naithok. Kwbangma thai rogo thangwi nai beraikha chwng. Onek rogo tongthok laikha. Tei bwskango se kaham kaham view and jaga naithok naithok nugwi nai. Joya sujora naithok naidi video. Hello guys, welcome back to my YouTube channel again. Lamsogo norokno o kwtal vlog o, hingke norok thumbnail title nugwi no sai mankha na, hingke ang bo jaga paijak tini, hingke tabuk bo o lampra o, hingke yang thanglainai, hingke yang dogano kisa bathak laiwi, hingke manwi rok nanani bagwi obo khlai tonglai ta, jephano de oko yang rok borok. Oko o lam o jaga o phaisok bai obono nugwi buji di norok, bo jaga o phaijak tabuk. Yang hai tongthok jajak. Yang bo khai oro phaiwi charjaknai manwi rok chalaiwi camper rok nonglai tonglaio. Main road Okra Thailand. Thanglaikha, hingkhai yang bisingo agini slai tabuk tei kaham kaham charjaknai manwi rok. Mango Garden. So everyone, je chwng phaimani thaio, phaisok phailaikha, hingkai bisingo thanglai tonglaio. Emon je satung, satung thik wngnai pora. Ogo. Satung pora. Hingkai chini yo borok chwng. Khaswkha pura satung watwi no kiri laimani phaida phaina hinwi kok kwrwi watwi phai phano tamo khe kirimani se watwi phai phano phainani hinwi tonglaio watwi phaiya phano phainani hinwi tonglaio satung tong rwkha jao khe waisa phuru. Oro festival choli tongphuru o bridge bai nai emon je kiri laikha. Thailand ni main gate. Swkang hapkha hwnkhe no oko sini. Oro achugwi nai bengla lai tonglaio. Satung mani ekdom kolom bai sukha, bokhorok rok sabai sukha, aboni bagwi achuk laiwi. Oro kisa thanda rok, nokbar rok chawi tonglaio ta, hai tei saka tonglaiwi. Tei tubulainai, tei tubulainai, tei nono pore tei saka berai lai. Chini dol rok bo khai tongo, tei khoroknwi rok wngnai na, hwnkhe borokno naising di khlaiwi oro achuk lai tonglai ta. Ayo first phaiphuru kwbangma tongmani oro jaga o. O jaga o gate gana o thangwi sogwi o. Khaswkha pura. Onek tong. Ang thangna phuru kebo ta kaldi. Ba, ba. Agio aswk narikol abo buphang, narikol buphang aswk kwbangma tongmani tabuk aswk kwrwi kha. Onek thwibai bo thangbai kha bwla, haini bagwi. Twi tukulai nai tonglaio tabuk. Eko. Twi tukulai nai tonglaio. Borok bai twi tugui paikha, hwnkhe. So finally, twi tukulai nai tonglaio. Eko. Tano, tano sa. पहुँच के अभी नहा धोकर हो गया हम लोग का, और इन दोनों का अभी भी बाकी है, पता नहीं कब होगा। हम तीनों का तो हो चुका है भाई, हम तीनों का तो। हो चुका है भाई, हो चुका है सब। वो देखो भाई, हम लोगों को भी सब्सक्राइब कर दो। हम लोग भी। Bye bye, jotono. So, tirok laikha, tabuk khai. Twi tuklaikha, berai laikha, onek enjoy khlai laikha. Tei tabuk khai tirok lai tonglaio. Bye bye, jotono. Naikha de. Rasang khapla.